Assalamualaikum di awal kata jo bismillah kami mulai. Ampun beribu kali ampun kepada niniak nan jo mama serato panonton jo orang banyak. 10 jari kami susun jika ada taupek nan jo janji berilah je maaf kami minta. Rumah gadang bariwa pintu biar nak tarang jalan ke halaman. Jika dikumpa seleba kuku, jika dikambang seleba alam, alam tak kambang jadi guru. Batumpu kepada adai. Adai basandi syarak, syarak basandi kita Allah. Melangkah di ujung padang, basilek di pangka kari. Kato nan selalu baumpamu, rundiang nan banyak kekiasan. Alam inang yang bau pulang, sejarah baru usah lupakan. Dek carito ka disampaian ke pembuka pengajaran. Siti Rabiah ceritanya kini, batampe di tanah daerah Pasaman, nan babumi sajua, ba ayah jania, ba ikan jina, tasabrilahnya kini, nan banamu, lu buat sikap yang. Pandai